Si Adam dohot si Hawa di Porlak Eden. 1 Musa 3. Bah, dia do i? Aha na naeng masa? Ninna si Hawa mandok si Adam. Ah, alogo do i. Ninna alogo i. Dung i dibege ma soara ni Debata na medangedang di porlak i mareak botari. Dagoi amang i, ninna si Adam dohot si Hawa. Mago ma hita, mago ma hita. Masiberengan ma nasida, huhut momar panaili nasida. Debata do i tutu na manopot hita. Inongoi amang, tole maporus. Maporus ma hita tu ramba na potpot an. Unang diida hita, ninna nasida sama nasida. Aha huroha na masa umbaen naeng maporus nasida sian Debata? Dia sogo ni roha ni Debata diula nasida umbahen so barani nasida mandapothon Debata Ama i? Ah, marsak roha paboahon na masa i. Alai tahe, bege hamu ma. Asa anggiat unang dohot hamu mangulahon sogo ni roha ni Debata. Dilaosi nasida na dua i do patik na sasada i. Dipangan nasida do sian parbue ni hau na nioraan ni Debata. Songon on do pangulahononna. Di na sadari, mardalandalan ma si Hawa di porlak i. Jala di na jonok ibana di hau parbinotoan na denggan dohot na roa, tompu dibege ibana sada soara sian i. Bah, ninna rohana, ise disi ulaning? Ahu do i, ompung, ninna sada ulok. Santabi. Adong do na husungkun tu hamu. Aha ma huroa? Ninna si Hawa. Ah, tahe inang. Tongon do didok Debata na so jadi allangonmu sian saluhut hau di porlak na uli on? Bah, jadi do allangonnami sian sude hau na di porlak on. Holan sian hau na sasada on do na so jadi allangonnami. Mate do hami, ninna Debata, ia huallang hami sian i. Ah, ndang na tutu i, inang, ninna ulok na jahat i. Na jadi do allangonmu parbue ni hau on. Tole, uji ma, pos ma roham. Ndang pola mate ho. Hea ma i mate halak ia dipangan parbue ni hau na sai denggan. Lam dipajonok ulok i ma tu lambung ni si Hawa laho mangkusiphon. Haporseai ma hatangku, inang. Ia diallang ho sian parbue ni hau on, dos ma parbinotoanmu dohot Debata. Tole, uji ma sahali on. Botoonmu ma hasisintong ni hatangku. Dung i sai dipanotnoti si Hawa ma i parbue ni hau i dibahen dengganna idaon. Ala pia matana marnida tabona i allangon. Ala nunga malamun, ninna rohana muse. Jadi diputikkon. Dung i dipangan ma na deba, jala na deba nari diusung tu si Adam. Na jalo ma, ninna si Hawa, jala dohot ma si Adam mangallang sian parbue ni hau i na nioraan ni Debata. Dung dipangan si Adam dohot si Hawa sian hau na sasada i, mago ma hasonangan nasida hian, tubu ma biar dohot roha na diadiaon. Bah, dia do nuaeng? Aha di ahu nuaeng? Ndang sonang be rohangku dison. Dia do mambahen i? Ninna si Hawa mandok si Adam hamulianna i. Aut unang ma nian dioloi ho hata ni sibolis, ai i do ulok na jahat i, ninna si Adam mandok jolmana i. Ndang tagamon songon on hita nuaeng, aut diingot ho hata ni Debata. Bah, unang songon i hatam tu ahu, unang muruk ho tu ahu, aut dipangkulingi ulok i ho, ingkon oloanmu do hatana, gari hatangku dioloi ho, lam beha ma hata ni ulok, manang sibolis, songon na nidokmi. Songon i ma nasida masialusan huhut gogo be soarana. Ala muruk be laho masipabalibalian di dosa i, ai nunga diboto nasida na denggan dohot na roa. Dung songon i nasida, tep, ro ma Debata manopot nasida. Pintor maporus ma nasida tu ramba na potpot martabuni. Di rimpu ndang idaon ni Debata nasida. Hape apala sude do diida Debata. Dung i joujou ma Debata di si Adam i, ninna ma: O Adam, di dia do ho? Ia ale, ndang tarjua nasida be so ingkon ro mangalusi Debata. Alai tahe, aha ma alushononna be? Ala nunga patar dosa nasida. Manjalo uhum sambingna ma nasida ala so diingot nasida hata ni Debata. Dia ma uhum ni Debata tu nasida? Bali ma nasida sian porlak Eden gabe sirang ma sian Debata. Bali ma nasida sian porlak Eden gabe sirang ma sian Debata. Na sonang-sonang nasida na sailaon, so adong na hurang manang aha. Hape ingkon loja nasida tu joloan on, mangalului na ringkot ganup ari, tumaon udan dohot las ni ari, hasusaan, halojaon, sahit dohot hamatean na manjamparna. O, hansitna i, dangolna i. Alai nang pe songon i pambahenan nasida, sai tong do dihaholongi Debata nasida. Diparbagabaga Debata do tu nasida Sipalua, na naeng suruonna tu halak pardosa, paulakhon nasida tu sada inganan na andul ummuli. Alai nang pe songon i pambahenan nasida, sai tong do dihaholongi Debata nasida. Diparbagabaga do tu nasida Sipalua, na naeng suruonna tu halak pardosa, paulakhon nasida tu sada inganan na andul ummuli dope sian porlak Eden. I ma banua ginjang. Ise do Sipalua i? Tuhan Jesus. Amen.